Tapi saya coba aku Metroyu yine kullanıyoruz. Şimdi şeydeyim. Piazza Uniri'deyim. Şeye gideceğim. Piazza Victoria'ya gideceğim. Orada Çavuşeski'nin evini bulacağız. Şimdi Piazza Victoria'da indim. Yukarı çıkacağım. Çavuşeski'nin şeyine. Evine doğru yürüyeceğiz. Bu arada bu metronun tuvaletleri tertemiz, ilginç bir şekilde halka açık, ücretsiz. Ancak tertemiz. İki ihtimal var. Ya ilk temizlenir temizlenmez girdim içeri ya da insanlar temiz tutuyor, bilmiyorum. Bir Esenler tuvaletini gördükten sonra burası muazzam duruyor. Bu Piazza Victoria'nın da meydanı bu şekilde. Şimdi eve doğru gidelim. Trenden inip yukarı çıktın mı bir 7 dakika yürüme mesafesindeymiş. Casa Ceausescu. Casa Rumence'de ev demekmiş bunda. Orada televizyon programı çekiyorlardı, bir şeyler yapıyorlardı. Gittim, salça oldum tabi bir yer bilmeyince. Allah'tan güler yüzlü insanlar, hemen anlaşıyorsun. Şimdi gidiyoruz bakalım Casa Ceausescu'ya. Burada getir kuryeleri bisikletle çalışıyor. Hiç motorlu kuryeye denk gelmedim. Bisikletlerin gidonuna şeyi takıyorlar, navigasyonu. Ondan sonra devam ediyorlar. Bu birkaç tane farklı şirket var. Bunda Glovo yazıyor. İşte burası Exposita Casa Ceausescu. Bildiğin saray ağı burası. Bakalım bizi nasıl kabul edecekler mi içeri. 10 ile 17 arası diyor. Saat şu an 3. İçeride bir grup varmış. Şu an saat 3. 3'ü çeyrek geçe beni içeri alacaklar, bakalım. Ayak bastırmıyorlar. Şey giydiriyorlar. Galoş giydiriyorlar içeri. Bize de galoşları giydirdiler. Şöyle bir çalışma odasına giriyorsun önce. Ceausescu'nun evinde. İçeride kesinlikle video çekemezsin demiyorlardı. Çekebilirsin ancak 100 euro karşılığında. Ancak fotoğraf free'ydi. Ben de ne yaptım? İçeride full fotoğraf çektim sizlere göstereyim diye. Şimdi hem o rejimdeki durum hem de insanların bakış açısı. Çünkü Ceausescu'yu herkes sevmiyor değil. Ceausescu'yu sevip komünizmi sevmeyenler var. Tam tersi işte komünizmi sevip Ceausescu'nun bu hayatını sevmeyen var. Şimdi bize ilk rehberin söylediği cümle, tek adam rejimi ve ilkokul mezunu bir liderin ihtişamını sizlere anlatıyorum diye başladı. Ondan sonra komünizmin gerçekte sadece halka yapılan bir zulüm olduğundan, işte altınlarla kaplı bu hayatı görünce siz de anlayacaksınız diye söylemeye başladı. Ceausescu zehirlenmekten o kadar çok korkuyormuş ki her gün yeni kıyafetler diktiriyormuş kendisine. Özel terzileri varmış konağında yaşayan, villasında yaşayan. Yemeklerini ilk önce yanındaki polislere, dedektiflere, işte subaylara, onlara yediriyormuş gözünün önünde. Ondan sonra kendisi yemekleri yemeye başlıyormuş. Ve bir kez hani mesela önüne bir bardak su kondu. O sudan bir yudum aldı, masaya bıraktı ya. Ondan sonra bir daha içmiyormuş onu. İçine hani kendisi fark etmeden bir şeyler kondu mu diye.
Ondan sonra halk tarafından sevilen kısmında da işte komünizmden dolayı herkesin işi hazır, eğitimi hazır, oturacağı konutlar hazır. Bükreş videosunda göstermiştim, yani şehrin yarısını yıkmış, sosyalist konutlar yapmış insanlara. İnsanlar bu şekilde hazır bir şekilde işi var, gücü var, oturacak evi var. Onunla dolayı seviyorlar. Ancak işte zamanla ülkenin altınlarının Stalin'e gitmesi, Rusya'ya gitmesi, işte Çavuşescu'nun böyle tek adam ve bu ihtişamlı hayatı insanlarda, olan biz sadece ona mı yaşıyor bir toplumuz diye aykırılıklar ve şeyler başlıyor, işte protestolar, gösteriler. Daha sonra da işte adamı e, yok ediyorlar. İçeride ne vardı? Çalışma odaları vardı, idare dairesi vardı, yemek odaları, çocuk odaları, altın tuvalet vardı. Bu gerçekten çok farklı. İşte kış bahçesi vardı, o benim çok hoşuma gitti. Çok güzel bir yer. Yüzme havuzu efsaneydi. Çok büyük bir alana yüzme havuzu yapmışlar ve duvarındaki mozaikler, işte milyonlarca mozaiği yan yana getirmişler. O mozaikleri yapmak herhalde yıllarca sürmüştür. Ondan sonra ve aklınıza gelebilecek çok fazla şey vardı. İşte israfın veya lüksün diyelim boyutu yok. Halktan vergiler alıp halkı kendisi için çalıştırıp kendisine propaganda yapıp konuşan herkesi susturmuş Çavuşevski ve sonunda da böyle bir hayatı sunmuş kendisine. İçeride fotoğraf çekmek yasaktı. Burası yazlık bahçe diye ve çıkış diye koymuşlar. Burada video çekmek serbest de. Yani birazdan size içeriği de anlatacağım. Böyle bir ihtişam, böyle bir farklılık, böyle bir aykırılık yok. Adamlar her gününü farklı yaşamışlar. Her gününü güzel geçirmişler. Balkona çıkış, yani aslında bahçeye çıkış kapısı bu şekilde. Şöyle mozaikten bir süs havuzu. Bu arada hiçbir şeye dokunmuyorlar. Çürümeye bırakmamışlar ama gene de dokunmuyorlar. Dışarısı bu şekilde. Adamlar zamanında yaşamış ve işi bitirmişler. Bu şekilde bir de anı defteri koymuşlar. Ben de yazdım. Bunu Ayasofya'daki bir Viking'den özenmiştim. O da işte Viking buradaydı yazmış Ayasofya'nın duvarına. Binlerce yıl önce. Ben de buraya böyle bir anı bıraktım. Dönüşte de Avia Torrelio'dan tekrar Altağan'a gidiyorsun. Şuradan yine bir bilet alıp geçeceğiz. Video böyleydi. Abone olmayı unutmayın. Çavuşescu'nun evi gerçekten hayatı bambaşkaydı. Fotoğraflarla anlatmaya çalıştım size bu videoda. Görüşürüz. Hoşça kalın.